El ministerio Jesucristo rompe las cadenas presenta Palabra viva y eficaz. Y da vida su La palabra de Dios es útil para enseñar, para redarguir, para corregir, para instruir en justicia. En la voz del pastor Luciano Arancibia. Pikunachus nin diezmonkuta, ofrendankuta nin qopunqanku Tata Diosman tukuy sonqowan, chaykunaqa nin kashanku, chaykunapaj kashan chay willay, chay bendición. Porque paqarin nisharqani hermano, Tata Dios iskayta orqhon diezmomanta, iskay clase. Pikunachus nin uyarinqanku kay palabrata, diezmonku churanqanku. Ichanta nin hermano, ofrendanku churakunqanku, entonces Tata Dios palan chaymanta, noqa bendicisqaykichis nin. Ahora, pikunachus nin, mana churankichikchu chay chunkamanta ujta, nitaq chay ofrendaykichikta qunkichikchu nin, entonces ñuqaqa maldicionta apachimusaq nillantaq. Así que, chayta runaqa kunanqa ajllarikunayki tiyan. Mana noqachu hermano maldicisayki, pajtataq mal pensado kasawaj. Pajtataq nishawan, parece mana diezmoyta ofrendayta qosqayraykuchu kunanqa pastor maldiciykushawan. No, noqama kanichu hermano digno maldicisunaymanta, pero Tata Dios nin hermano digno palabranmanta runata ninanpaj. Amén hermanos. Entonces hermano, kasukujkunaqa nin hermano, bendicisqa kanqanku, kasukujkuna. Pita kasunkichik ñuqata? Mana, sinoqa qan y noqa kasunanchik tiyan Tata Diospaj nisqanta. Amén hermanos nin. Mana ñuqaqa qanwanchu junt'anay tiyan, nitaq qampis ñuqawanchu. Sinoqa kayman hamuspaqa imatachus yachakunchik chaytaqa nin junt'anayki tiyan warmi kaspa, qhari kaspa, wawa kaspa, joven kaspa, kuraqtata kaspa, o también kanki tal vez jilakata llaqtaykipi aqllasqa kanki, junt'anayki tiyan kay palabrata. Qan y noqa. Amén hermanos. Noqaypata palabra y kanman prefiereni mana parlayta, mana imatapis thawtiyta, prefiereni ch'inkakuyta. Pero si Tata Diospaj palabra nin hermano, entonces uj día noqatapis huchachallawanqataq ari Tata Dios. Ichari? Si mana qankunaman willasqaykichikchu, si mana qankunata yachachisqaykichikchu, tal vez tapukunki, imachus chay diezmo, eh? Imachus ofrenda, eh? Parlan, parlanku pero qopuychis chunkamanta uqta nin, imatachus qopunapis kashan, ah? Ma yachankichu. Kayta unaymanta hermano yachachishani. Mana sapa kutichu kayta predicani. Tal vez qan hamunki nuevito. Mana entiendesqaykiraykutaq qan suwakushanki. Pitaq huchayuq también, noqallaykutaq pastores imaqtin. Mayana yachachiykuchu qankunaman. Pero yachakunayki tiyan hermanos. Amén hermanos. Qhawari, kay Malaquiaspi nin hermano, paqarin kayta leesqani, kunan chastuta tuparisunchis. Imanintaq Tata Dios kay Malaquías, hatun kaqta kaynin kinsa, huch'uyta kaynintas chunka ch'inininta ñawirisun. A ver, imanintaq? Malaquías libropi qhawarisunchik. Imanintaq? Yachakuy Tata Diospaq palabranmanta. Kasukuqkunaqa bendicisqa kanqanku. Pikunachus nin diezmunkuta ofrendankuta qopunku Tata Diosman tukuy sonqowan, chaykunapaq kashan chay willay. Ichari? Qampaq willay. Ahora, se qanman munankichu, bueno. Primero palarisunchis, hermano, bendicionmanta. Qhepanpitaq palasunchis chay maldicionmantañataq, ¿ya? Entonces, tiyan, hermano, diezmomanta, ofrendamanta, Tata Dios nin, qan kasuwanki chayqa, entonces bendicisqa kanki. Si qan mana kasuwankichu chayqa nin, entonces maldicisqa kanki. Mano qallanchichu nin, tukuy llaqtantin. Mana qanllachu suwakun, nitaq noqallachu a veces, nitaq kay Sucre llaqtallachu suwakunchis, nitaq Boliviallachu, sinoqa Ecuador, Perú, Chile, tukuy runas pikunachus kashanku kay jallp'a patapi, suwakunku Tata Diosman kay chunkamanta, ofrendankuta qonankumanta. Leerisun a ver imaninta, kay Malaquías 3:10. Noqa, noqa tukuy atiyniyuq Tata Diosqa niykichej. Uyariychis. Noqa tukuy atiyniyuq Tata Diosqa niykichej. Mana pastorchu nisasunki. Ama sutiyta uqharinkichu. Por favor, ya? Kaypi nin, noqa kashan mayusculawan. Noqa tukuy mayusculallawantaq qallarin. Tukuy chayqa kashan Jesús atiyniyuq, pitaq atiyniyuq? Jesucristo. Por algo kashan mayúscula. Tata Dios igual, Tata kashan mayusculawan, Dios kashan mayusculallawantaq. Chari manachu Bibliaykipi? Castellanopi igual. Si minusculitawan ninman chayqa, entonces palasanman kay jallp'a patamanta Dioskunawan. Como palan Chay jatun letrawan qallarin, entonces jaqay patamanta Tata Dios kayta nishasunki. Chayrayku, noqa tukuy atiyniyoj Tata Dios niyki, qanta y ñoqata kay ch'isi nishawanchis. Ima nisunkitaj? Sapa, sapa chunkamanta ujta temploman apapuychis. Kayqa Tata Dios ima nishantaj? Sapa chunkamanta nin, ujtaqa temploman apapuychis. Maytaj templo? Kaya. Kay Tata Diospaj templon, wasin, tantakuna wasin. Eh? Entonces ima nintaj? Chay jinamanta nin wasiykipi mikhuna kananpaj. Chay jinamanta nin hermano wasiypi mikhuna kananpaj, kay ukhupi. Paqarin yachacharqani, pikunas kay ukhupi hermano llank'ayku. Ima nin chanta? Chayta ruwaytawanqa allinta qhawarikuychis. Chanta rikunkichejtaj imaynatachus ñoqa janaj pachamanta ventanasta kicharispa may chhika bendicioneswan junt'achimusqaykichej. Chayta nisasunki Tata Dios. Amén, hermano. Ahora, chunkamanta imataj, chunkamanta uj imaynataj, uyariychis. Si qan, hermano, ganakunki chunka waranqetata, mayk'ataj Diospata? Tapuriyki. Décima partecito mayk'ataj? Un peso, uj waranqeta. Ahora, si qan ganakunki 100 bolivianosta, mayk'ataj Tata Diospata? 10 bolivianos. Qanpaj mayk'apuchun? 90. Pero muchas veces ñoqanchis, hermano, 100 nintinta dueño chayqa kapunchis. Sino, hermano, qanqa dueño kanki chay 90 bolivianosllamanta. Si kay 10 pesostaj Diospata. Chay nin, qankuna apampuwankichis nin, kay altarpi tiyan alfolino, ve? Chayman churankichis chunkamanta ujta. Y chanta nin, ofrendatapis. Ahora, si qan, hermano, ganakunki 1000 bolivianosta, mayk'ataj Tata Diospata? 100. Mayk'awan qan quedakunki? 900. Mana ninchu Tata Diosqa mita a mita. Sinoqa uj décima partecitunta nisunki. Amén, hermanos. Pi kawsan. Entonces, pikunachus nin kayta ruwankichis, pikunachus kayta nin kasukunkichis, pikunachus nin kayta ruwankichis, noqata, noqa kayta prometiykichis nin. Noqa kikiy nin, jaqay janaj pacha ventanasta kicharispa, sumachaj bendicionesta junt'achimusqaykichej niwanchis. Pi kawsan, hermanos? A ver, tapurisqaykichis. Pitaj ma munanchu, hermano, Tata Diospaj bendicionninta? Makiwi chayman oqharichun. Pi ma munanchu Tata Diospaj bendicionninta? Ni pi ma oqharinchu. Kunan tapurisqayki, pikunataj munanchis Tata Diospaj bendicionninta? A ver, t'ajllarikuy, noqa munani nispa. T'ajllarikuy simiykiwan, yupaychay, jatunchay. Yo creo que, hermano, pero tukuy munanchis chay bendicionta, pero mana tukuychu también, hermano, ofrendaykita, diezmoykita jaywapunki. ¿Sí o no? Eso, chay kashan el problema. Ahora, Tata Dios nin, imaynatachus ñoqa janaj pacha ventanasta kicharispa, may chhika bendicionesta junt'achimusqaykichis. Obedienciapi kashan chayqa. Ya, obedienciapi, kasukuyniykipi. Mana jamusashu ñoqa, hermano, wasi por wasi takarqosqayki. Hermano, Delfina mapa munki diezmota jamushani cobraj. No. Incluso kanku pastores ajinata purinku wasi por wasi. Noqaqa ma chaychu kani. El único sonqoykitaqa kay palabra, hermano, tupachun. Amén, hermano. Ahora, si qan, hermano, qonki, mana noqachu bendicisqa kasaq, sino qan bendicisqa kanki. Si qan ma qonkichu, qanllataj kanki maldecisqa. Chayri manachu? Qhasichaninki yanapariwaychis, hermano, ya grave pasashani, ma kanchu ni mikhunallaypapis wasiypi, campopi, campopi animalniymanpis, mikhunaymanpis khurus yaykuykap, imanasajchis? Entonces, pitaq juchayoj? Qanllataj no ve después quejakuspa purishanki? Ichari manachu? Si ma munankichu chayta, entonces imanin Tata Dios? Junt'ana ari kachun kay Tata Dios imatas kamachiwanchis chayta. Amén, hermanos. Pi kawsan sutinman. Entonces kunanqa iskay kaj yachakuy imanintaj? Kaytaqa Tata Dios prometen pikunachus diezmonkuta ofrendankuta apamunku Tata Diospaj templonman, chaykunapaj kashan chay willayqa. ¿Eh? Bien claro, chaykunapaj. ¿Eh? Kunan qan mismo tapurikunayki tiyan, apamunkichis o manachis, porque mana noqa yachanichu, hermanosniy, ¿no ve? Muchas veces mana ni sutiykitapis churankichu chay Chay sobrecitoman, no sé. Pero solamente Tata Diospaj ñawinmantaqa nin, mana kanqachu ni ima pakasqa. Porque pay rikumusasunki. Amén, hermanos, ni? Pi kawsan sutinman kunan lerisunchej. Entonces nin, noqa bendecisqaykichis. Kunanqa bendicionman parlasunchis. Qhepanpi parlas, hermano, chay maldicionmanta, ya? Y chay maldicionmanta ma parlashanirachu. Igualito Malaquiaspi kashan. Entonces, cuando maldicionpi kashanchis, chayta lees y chaymanta yachachisqaykis. Kunanqa kasukujkuna, pikunachis kay palabranman, Tata Dios nin, noqa kunanqa hanaq pacha ventana cielosta kicharimusaj. Ahora sí, ima bendicionestataq, hermano, kachayamonqa Tata Dios cuando qan junt'anki. Deuteronomios libropi kichari. Deuteronomios, hatun kaq taqaynin 28, huch'uy taqaynintaq ujmanta hasta 14 ch'inininkama ñawirisunchis. Libro de Proverbios capítulo 28, verso 1 al verso 14. Tukuy tariqkuna nichis, amén. Uyariychej, kunan leesaj. Versículo por versículo risunchej, u iskay versículomanta yachachispa qankunata. Uyariychis, kay jinata nin. Tata Diospa sutinpi, Dios Churij sutinpi, y Dios Santo Espíritu sutinpi, kay jinata nin kay palabra. Uyariychis. Moisesqa nillarqataj, sichus Señorniykichej Tata Diospaj tukuy nisqanta, mayqentachus kunan qosaykichej, chayta yuyarispa junt'ankichej chayqa, payqa tukuy nacionesmanta aswan pataman churasonqachis. 2. Sichus qankuna Señorniykichej Tata Diospaj nisqanta uyarinkichej chayqa, chay tukuy bendiciones qankunaman hamusonqachis. Interesante. Kaypi imanishan Moisés. Kayta Moisés, porque Moisesman Tata Dios nerqa, ni kay llaqtayman kay palabrasniyta kasunankuta. Ni kay llaqtayman chunkamanta ojta apampunawankuta nisharqa. Riy chayta willamuy. Y chaypitaq nishallarqataq Moisés, sichus qankuna o noqanchis Señorninchej Tata Diospaj nisqanta uyarinchej chayqa, chay tukuy bendicionesta qankunaman nin apachimusonqachis. Ahora, ima bendicionestataq prometen Tata Dios cuando qan kay diezmoykita qonki, cuando qan chay ofrendaykita apampunki, ima bendicionesta. Uyarichis, versículos 3. Bendecisqa kankichej, llaqtapipis, campopipis. Uyarichis kayqa. Imanin Tata Dios, bendecisqa kankichis, campo runa, y chantapis nillantaq, llaqta runapis. Amén, hermanos. Uyarichis. Kaypi nin Tata Dios, bendecisqa kankichis, campo runa y llaqta runa. Tal vez qan llaqtapi tiyakunki, pero pastor noqa imata diezmasa, kay chunkamanta ganakunki chayta. Wakinqa campopi tiyakush, ñoqari, pero pastor campopi ma qolqe ganakunchi. Paqarin nisharqani, uywaykimanta nin, chay poqonaykimanta, poqoyniykimanta sapawata, uqta qopuy Tata Dios manisunki campopi kaqkunaman. Amén. Mana Tata Diosqa nin, campollata bendecisaj, llaqta runastaqa mana ninchu. Por cuanto qankuna kay palabrayta uyarinkichis, junt'ankichis nin, campopi tiyakuqkunata, llaqta ukhupi tiyakuqkuna runasta, noqa bendecisaj nin. Pi kawsan, hermanos? Sutinman. Versículos 4. Bendecisqallataq kanqanku nin wasisniykichej, uyarichis. Bendecisqallataq kanqanku wasisniykichej, cosechasniykichej, waka uñaykichej, oveja uñasniykichej, tukuy uywasniykichej ima. Ahí está. Ima nintaq? Wasiyki ukhupi kanqa bendición, ma faltanqachu nima. Aún nin hermano, waka wakasniykipi, waka uñasniykipi, oveja uñasniykipi, kanqa bendecisqa. Charayku campopi no ve mashkasta uyarini, pastor, ha, munani campoyman ripunawaykita kay oveja mau iñanchu tukurqa kapusanku. De por sí ithañata junt'aykun, garrapatañata junt'aykun, o sinoqa mal partota ruwan ovejaypis. ¿No ve? Quejakuspita. Imajtintaq kaykuna pasashan? Es que noqanchis chay ovejitamanta si kapusunki iskay chunka ovejas, es que ma qan t'aqapunkichu iskayta, porque chunkamanta uj oveja Tata Diospata. Y charayku khamun chay maldición, pero si qannin hermano, qopunki chay ovejaykita, chay sach'aykimanta, entonces Tata Dios prometen llaqtaykipi bendecisqa kanki, wawasniykichis nin, cosechasniykichis, waka uñasniykichis, oveja uñasniykichis, tukuy uywasniykichis bendecisqa kanqa nin. Pi kawsan iglesia? Sutinman. Y a su nombre le damos gloria al Padre. Gloria al Espíritu Santo. Makiykiwan t'ajllarikuy simiykiwan jatunchay nispa. Aleluya. Gloria a Dios. Phishqa kajpi imanintaj? Bendecisqa kanqa nin recado canastayki. Ladoykipi kajta ni, warmis, recado canastaykisman qankuna anchata quejakunkichis. Ahí está. Ima nisunki Tata Dios? Sichus qan waway ofrendaykiwan diezmoykiwan fiel kanki, noqa kay jina bendicionesta kacharim. Noqa nin janaj pacha ventana cielosta kicharimusaj. Ima nisunkitaj? Wasiykipi nin hermano, qhawariy, bendecisqa kanqa recado canastaykichis. Recado canastaykipi ima faltanqachu hermano ima? Cebolla, tomate, loqoto. Ichari manachu? Pepino, vainita, mana faltanqachu. Pi kawsan hermanos? ¿Sabes imajtintaj faltan? Es que noqanchis fallanchis Tata Dioswan. Imaninta? T'anta ruwana bateaykiptin kanqa bendecisqa. T'anteros, pikunas kankis t'anteros. Pero seqanman kasunkichis ima pasan? Pastor, ma t'anta allinta lloqsiwanchu chhorqo noqa hina tabla uya lloqsiyku. ¿Sí o no? Pero mientras que qan Tata Dioswan fiel kanki, entonces t'anta, t'anta ruwanayki masapis, chijchirenqa sumajta. Y tukuy runataj rantikusunqanku qanmanta. Ladoykipi kajta ni, kusa kasqa uyariy Tata Diosta ni. Kusa kasqa kamachisninta kasuy junt'ay. Amén, hermanos. Entonces, sojta kajpi imanintaj? Jinallataj nin bendecisqapuni kanaykichej, kankichej tukuy ruwayniykichejpi. Qhawariy, tukuy ima ruwayniykipi allin risonqa. Uyariy, hermano, gomeriyaykita armanki, allin risonqa. ¿Eh? De repente, t'antero munanki kutiyta, allin t'anteropi risonqa. De repente, qan, hermano, callepi munanki, hermano, vendeyta frutitasta carretoncitopi, chaypi bendecisqa kanki. Y sabes runaqa nisonqanku, pero kay hermanitaqa carretoncitollapi vendekunpis, autoyoqña. Imanin Tata Dios? Sichus qan nin junt'anki chunkamanta ujta qopunaykita, ofrendaykita junt'awanki nin, noqa kiki janaj pacha ventana cielosta kicharisaj, bendecisqayki. Y kayqa kay promesasnin Tata Diospata. ¿Eh? Tukuy imapi allin risonqa. Tal vez qan, hermano, llojsikamunki chay avenidallaman tojoritota vendekoj. Pero ¿sabes qué, hermano? Allin risonqa. Imajtin? Es que qan chunkamanta ujta yachanki Tata Diosman qopuyta. Ichari manachu? Tukuy imapi. Tal vez wakenqa, hermano, callepi bolsitas, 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 pipocas, purinki vendespa. Pero chaysitupi, hermano, bendecesqa kanki. Y runaqa nisonqan, pero bolsitasllata venden, dedicakunchu blancawan nisonqanqa. Mana nima blancawanpis, hermano, dedicakunkichu, sinoqa Tata Diospa palabranta uyarispa junt'anki. Pisisitupi kanayki tiyan fiel. Imataj chay pisisito? Si ganakunki 10 pesitos, nin tatay, kay un pesito qanpata y kay 9 pesitos noqaypata, Señor. Pero mana dudanaykichu tiyan. Mana ninayki tiyan, ay, apaymanchu nichu faltashawanpis. Chaypi diablo churamun yuyayniykiman. Diabloqa nisunki, ama qoychu, ama apaychu. Faltaykushasunki, qhaway. Qanqa ninki, cierto, manurikusa, qhepanpi pastor kutichipusqayki nispa ninki. Bibliapi ima nintaj? Sichus chay chunkamanta ujta qonaykita nin gastakapunki chayqa, phishqa jinastawanraj qopunayki tiyan. Atinkichu tapuriyki? Si chay un pesito ma qoshankichu, si un peso suwakunki, entonces phishqa jinatawan 5 pesos qopunki. Yo creo que peor astawan k'ukukanki chaypaj. Entonces palabraqa bien claro. Jinallataj nin bendecisqa kankichej tukuy ruwayniykichejpi. Amén, hermanos. Y tukuy imapi bendecisqa kasunchis ari, tukuy imapi, hermano. A menos ñoqa ma nisajchu Tata Diosniyta, mam contranta parlaymanchu. Desde que momento Tata Diosniyta rejsisqaymanta pacha, hermanosniy, hasta kaykama, bendición patapi purikuni, bendición patapi kawsakuyku. Gracias a Dios. Yuyarikuni unay esposay ma kapurqachu canastampi recadosnin. Yuyarikuyku chayta. Pero maypachachus, hermano, qallariyku palabraman hina, hermano, puriyta, qallariyku palabraman hina junt'ayta. Chay diamantapacha hasta kunitan, mana esposaypaj canastampi imanpis faltanchu. Pi kawsan? Sutinman. Imapitaq chay pasan? Cuando qan, hermano, kasukunki. Uyarinki Tata Diospaj nisusqanta. Laduykipi kajta ni, tukuy imapi, hermano, allin risunqa, sichus qan mana suwankichu Tata Diosmanta. Palapari, palapari, hermano, ni marq'ariykukuy. Hermano, qhawariy, tukuy imapi allin risunqa ni. Warmi masi ni, palapari an. Warmi masi, uyariy ni, tukuy imapi nin allin riwasunchej. Mayk'aj pero hermanay ni, junt'ajtiyki y junt'ajtiy. Chayta prometen pi? Tata Dios. Mana Pastor Lucianochu. Versículo 7. Imanintaj leerillasumpuni. Tata Diosqa nin yanapasonqachej, uyariychis. Tata Diosqa nin yanapasonqachej tukuy enemigosniykichejta nin atipanaykichejpaj. Imanintaj? Tata Diosqa nin bendecisonqachej, kallpata qosonqachej tukuy enemigoykichejta atipanaykichispaj. Fuerte aplausos a Cristo. T'allarikuy, t'allarikuy, t'allarikuy. A ver, imawantaq qan ñawpajman llojsinki? Cuando Tata Diosman chunkamanta qopunaykita ofrendaykita, chaywan atipanki. Pero pitaq enemigoyki? Enemigoykiqa sajra supay. Ama qoychu. Imapaj apanki? Lo primero, hermano, yuyayniykimi manchuran, pastor manchayan nenqa, hermano, apasasaj paymanqa. ¿Verdad? Ajina pensamientoykiman chayamun chayqa. Chayta diabloqa yuyayniykiman choqamusunki. Qantaq chayta kasuspa igual. Pi uj runa tapurikusunki, hermano, mayman diezmo apana? Pastor manchayan nin, mejor sillasta rantis aparpay. Todavía nisunki chay hipocritapis. Qantaq kasuykunki chayta. Runaqa astawan, hermano, runaq nisqanta, nisqa nisqasta kasunchis. Pisis kanchis kasukojkuna chaykunaman. Icharayku pisislla kanchis, hermano, allin sayasqa también, hermanos ni. Munankichu qan, hermano, allin sayasqa kayta? Ofrenday. Yo les pregunto a los jóvenes, ustedes que están estudiando, hermano, quieren ser hermano. No, no, algunos dicen, pastor, en vano estudiamos, no hay ni trabajo, no sé qué hacer, me arrepiento de haber estudiado. Pero yo le pregunto a usted, hermano, bachillero, bachillerato, que tú eres profesionalista que tú eres, ¿sabes por qué no tienes trabajo? La pregunta que te hace no es mi persona. ¿Sabes diezmar? ¿Sabes ofrendar? No me respondas. Tú te sabes. ¿Y cómo piensas Dios te lo va a abrir un trabajo si tú eres un ladrón, si tú eres una ladrona? ¿Cómo Dios va a abrir? Por eso dice la Biblia, en todo lo que haces te irá mal. Y al final de cuentas, el diablo y para nada es estudiado. Es verdad, para nada hay que estudiar. Alguien te pregunta, hermana, quiero estudiar, hay trabajo. No, estudies, hermana. Ni yo tampoco tengo trabajo hasta ahora. Entonces, ¿a quién obedeces? A la hermana dicho, obedeces. Pero nunca obedeces lo que dice la palabra de Dios. Ahí está el afecto. ¿Sabes qué, hermano? Yo nunca me puedo... Cuando una manzana podrida está ahí, no creo que esa manzana dejaría que contamine toda la caja en lo que hay en el cajón. Más bien lo sacaría esa manzana, no dejaría, hermano, que contamine. Yo no me puedo dejar contaminarme. Uno que me está impidiendo la bendición de Dios, no lo obedezco yo a ninguna mujer ni a un hombre. Solo puedo obedecer a mi Jesucristo. Y si yo obedezco a Él, entonces las bendiciones se abren, las ventanas de los cielos se abren. Para mí, no para usted. Ahora, si usted quiere que se abra, cumpla lo que Dios te está pidiendo. No el pastor lo que te está pidiendo. ¿Sí o no, hermanos? ¿Quién vive? A su nombre. Qhawari, Tata Diosqa nin yanapawasunchej tukuy enemigosniykichejta atipanaykichejpaj. ¿Sabes qué, hermano? Noqapis yachani ya. Primeritupi, hermano, noqapis diezmota no vemos apay munajchu kani, ashkhita apay kaj kani. Y lo primero diablo imatachu ramoj sonqoyman imatas nishaykisnat. ¿Sabes qué? Kay diezmotaqa pastor Sipirian apashanki niwaj. Kay wasiykitapis tukucharowaj, ajinata pensamientoyman churawaj. Y a veces, hermano, diezmo aparisqa rij kani iglesiaman, dudarishani kay chay iglesia ukhupi. Qosaqchu manachu. Karqa pelea, qosaqchu manachu. Pero nerqani uj día, diablo uyariway. Qan munasanki maldición patapi kawsanayta, maldición patapi wawasniy kananta, maldición patapi tiyanayta. Diablo, hatari ladoymanta. Noqa junt'anay tiyan kay palabrata. Tataywan junt'anay tiyan. Ajinata paypis mañakojteyqa junt'allawanqataj noqawan. Chay diamantapacha hasta kunitan, hermano, rejsini Tata Diospaj bendicionta. Imachus tocapun, chaytapis yachani jaywapuyta también. Fuerte aplausos a Cristo el Señor. Paykunaqa nin, uj ñannejta nin, maqanakoj jamusunqachej, chanta nin, chanta kayman jaqayman ayqekunqanku. ¿Eh? Jamunqanku nin, hermano, enemigosniyku uj llanta. Y cuando qan, hermano, kashanki Tata Diospaj khuyakuyninwan, enemigosniykeqa nin, uj law yanman jatarikapunqanku. Mana imanasunqankuchu. Amén, hermanos. Picausan, hermanos. Sutinman. Así que, hermano, Tata Diosqa nin enemigosniykichis jamuspa nin, uj llanta jamunqanku, pero cuando rikusunqanku nin qan, qan kashanki Tata Diospaj khuyakuyninwan, bendicionninwan, pikunachus pantachimusunqanku chayqa, pikunachus nisunqanku, hermano, ama diezmaychu, lluqsiy kaymanta, imatataq mana diezmanayki, noqa junt'asaq Tata Diospa palabran, hatariy kaymanta pantachej, nin ripunqanku uj kay ladota, uj kay kay ladota. Jaqay hermanaqa ma kasuwanchu che, sigue apashan diezmonta. ¿No ve? Atipadores kananchis tiyan Tata Diospaj palabranpi. Picausan, hermanos? Mashkas munanguis, hermano, kay bendición urapi tiyakuyta kay jallp'apatapi. Entonces qopuy chunkamanta uqta qopunaykita, ofrendaykita qopuy. Chaypi kashan chay bendiciones, chay cada, chay obedienciapi. Mana noqa condicionasaykichu qanta. Tata Dios nin ajinata. Amén, hermanos. A ver, manintaq, pusaq kaq ch'inininpi manintaq. Tata Diosqa bendicisunqachej. Piurasniykichejta chajra poqoytawan junt'achispa. Qhawariychis, Tata Diosqa nin bendicisunqachis. Piurasniykichejta chajra poqoyniykichejta nin junt'achinqa. Tukuy ruwayniykichejpipis nin, hermano, bendecisqa kankichis. Ladoykipi kajta nin, tukuy ruwayninchispi nin, bendecisqa kasunchis. Palaparia, hermanota, hermano, uyarishankichu. Amén, hermano. Chantapis nin, bendecisullanqachejtaj, paypa, payqa nin, qanwan jallp'aykipi nin tiyakunqa. ¿Sabes ima nintaj? Noqa jallp'aykipi qanwan tiyakusaj, porque imaraykus qan ñoqata kasuwanki. Y tukimapi allin risunqa. Pollera ruwanaykipi allin risunqa. Amén, hermanos. Tukimapi allin risunqa. Chayrayku a veces wakinkuna viajanquis tukuy ladota, ¿no ve? Viajasqaykismanta ni siquiera nima apamunkichischu. A veces viajanchis karu llaqtasta, apamuchpa diezmotaqa ma qopunchischu, ma yachankichu imapis qolqayki tukukapu. Ichantaqa nisunku todavía, hermano, rirqankiqa, pero Chileman kinsa watata ni puniyuq loteatapis rantikunkichu. Chayri manachu. Qhasilla rinki maymanpis ri Estados Unidosman, maypichá qolqe fabricakun chaymanpis ri, hermano, siqan suwanki, ma allin risunqachu. Pero siqan, hermano, Tata Dioswan cumplinki, tukuy imapi allin risunqa nin. Simplemente tal vez misk'isitusta vendekuspa allin risunqa. En un simple cosa. Chaytatajchá nerqa Tata Dios, pisisitupi qan fiel kanki way, noqa ashkhapataman churasqayki. Ahora, si qan chay pisisitupi ma fiel kanki, imaynatata Tata Dios ashkhata confiaykusunqa. A ver, tapurisqaykis, hermano, honestos. Si Tata Dios, hermano, bendecisunkiman 80.000 bolivianos, imayk'ataq Tata Diospaj? Qopunki chay 8.000ta. Oh, te va a doler si 100 manta 10 pesitos, hermano. Uy, nishanki. 8.000 tapuni más, Señor. 4.000 yaqusqayki. ¿Sabes qué, hermano? Dios ma confiasunqachu ashqa qolqeta. Imajtin? Porque qan ma yachankichu ashkhapi qopuyta. Si chay pisisitupi ma fiel kankichu, si Bibliapi ninchari, si qan waway pisisitupi fiel kawanki, ashkhapataman noqa nin churaykusqayki. Fuerte aplausos a Cristo Jesús. Picausan, hermanos. Sutinman. Mashkas munankichis Tata Diospaj bendicionninta. Ah, chunkamanta uqta qopunkichu manachu kunan. Ofrendayki qopunkichu manachu. Phiñasqaw tukuy sonqoykiwan. Entonces t'aqllarikuy simiykiwanta hatunchay nispa. Aleluya. Amén, hermanos. Sut'isituta kaypi Tata Dios niwanchis. Mana noqachu hermanosniy. Amén. Leerillasunpuni isq'on kajta. Sichus kamachisqasniyta sumajta junt'ankichej chayqa niwanchej. Sichus kay kamachisqayta nin junt'ankichej chayqa, ñanniykitataj nin allinta purichisaj. Uyariychis. Ñannintataj nin allinta purichisaj chayqa. Sichus qan ñoqata kasuwanki, ñanniykeqa allin kanqari. Mana mana allinchu kanqa. Señorniyki Tata Dios ajllakusqan aylluta jina tukuy imapi sumajta yanapachisqayki juraspa nisusqayman jina. Qan nisunki, si qan kamachisusqayta junt'anki, noqa Tata Diosniyki jurayki nisunki, prometeyki, tukuy puriyniykipi, tukuy thaskiyniykipi allin risonqa. Rinki trabajo mask'arqokoj, tarirqokunki. Wakenqa ajina kanchis, Señor, trabajito qowanki, el primer trabajo qowanki, el primer sueldoyta qopusqayki, chay rato k'achituta ninki. Sueldoyki chayamun, Señor, necesitarqoshani amoladorata rantinaypaj qhepallanpi, y al final de cuentas qonqapunki. Tata Dios allinta kicharapusasurqa llanta, y después Tata Diosllata juezq'aykun por mana cumplisqaykirayku. ¿Sí o no? Cuenta qokuy saber mashkhas qankuna hermano allin risurqachis, ¿sí o no? Kunantaj ninchis, imachus pasashan pastor, pisiyashan ventay pastor. Manaña alquilermanpis, alquiler, al, al, alquiler paganaypapis alcanzaninachu. Oracionpi yanapaway. Ma kayqa oracionchu hermano, chayqa kashan junt'ay palabrata. Amén, hermanos. Mana chayqa kashanchu oración, chayqa kashan hermano Junt'ay kayta, kay promesata, chunkamanta ofrendaykita, chayta junt'ay, chayta junt'asqaykirayku nin, noqa kicharapusqayki sumaj yankunata. Fuerte aplausos a Cristo Jesús, aleluya. Chunka kaj imanintaj, ajinamanta kay pachapi tukuy naciones yachanqanku Tata Diospaj sutinta oqharisqaykichejta, Diosniykichejpaj rejsikapususqaykichejta. Qankunamantataj nin, mancharikonqanku. Uyariychis, ajinamanta nin kay pachapi tukuy naciones yachananku tiyan Tata Diospaj sutinta oqharisqaykichejta. ¿Ah? ¿Sabes ima nispa runa parlanqanku? ¿Sabes qué? Kay hermano ma kapurqachu ni iman ari. Kunanqa tukuyman kapun, imachus pasan. Es que seguramente chay runaqa Tata Dioswan fiel kashan. Y como qan fiel kanki, runaqa nin qanmanta parlanqa. Pi kawsan, hermanos? Sutinman. Y kasqa sumaj, hermano, kay palabrata junt'ay. Pero sajra supayqa siempre munasunki suwachiyta. Chayta mana atip mana kasunayki tiyan y atipanayki tiyan, hermanosniy. Amén. 11. Tata Diosqa nin, khuyakuyninta nin rikuchisonqachej ashkha wawasta qankunaman qospa. Qhawariy, wawastapis nin qosonqachis. Wakenqa manañataj wawastapis munallanchistaqchu, no? Ay, pastor, ma, wawasta ma munanichu. Mana yachanki wawas kasqankuta bendición. ¿Sabes qué ñoqata ima niwaj kanku? Ima ashkhatapuniqa ruwaykushanki wawastaqa, ni kay vidapiqa uywanapaqpis alcanzakushanchu, papapis kashanchu. Qanqa ruwaspa tinkushanki niwaj familiaresni. Noqa nej kani, dejawaychis, porque ashkha wawasniyojta Dios bendicen. Pi kawsan? Wakinkunaqa, hermano, mana wawaykis kananpaq imata ruwashankichis? Kapaykuchikunku warmis. Hay que pensar en eso. ¿Acaso la vida está bien para beber? ¿Sí o no? Estoy seguro kaypi si hermano Tata Dios amunman, la mayoría kashankichis té de cobrewan. O la mayoría qharis chay ch'ulu churaykuspa purishankichis. Estoy lo seguro. Y Jesús amunqa ripunkichu. Chay condonniykiwan quedakapunki. Chay té de cobreykiwan quedakapunki. Yuyarikunki chaymanta uj día. Runaqa ari qhawasunku. Pi kawsan, hermanos? Sutinman? Imanin Tata Dios? Tata Diosqa nin khuyakuyninta rikuchi rikuchisunqachej ashkha wawasta nin qankunaman qospa. Ahí está. Maninchu ashkha wawasniyoj kankichis, pero phutiypi kawsankichis. Pi kawsan, hermanos? Noqaypata kanku pusaj wawasniy. Mana ima faltawanchu. Ma quejakunichu? ¿Eh? A veces esposaypis niwan, ima nispas familiapis qhawan, basta, basta yaña wawa kachuwan. Noqa nej kani, runatachu kasunki Diostachu? Si Dios may kamacha qowasunchis wawasta, bueno, recibina herenciataqa. Pi kawsan hermanos? Sutinman. Pi kawsan hermanos? Entonces kaypi niwanchis, uywasniykichejta nin ashkhata mirachisaj. Ima nisunki Tata Dios? Uywasniykichejta ashkhata mirachipusqaykichis, pero siempre cuando qankuna chunkamanta ujta qopuwasqaykichis nisunki chaypi. Chajrasniykichejtataj nin sumajta poqochisaj. Ima ladoykipi kajta nin, chajrayki poqonqa. Papayki, chojlluyki, habasniyki, higo sach'ayki, sumaj poqonqa. Pitaj kayta nishan? Tata Dios. Amén, hermanos. Pi kawsan. Ñawpa tatasniykichejman juraspa qonayta nerqani, ajinata qankunaman. Ima nerqataj, a ver, hermano, Jobman? Ñawpa tatanchis payakashan. Job, Isaac, Abraham. ¿Eh? Paykunapis yacharqanku diezmayta, mana kunitallanchu, hermano, parlashanku. Wakin predicasapis ima ninkutaj, ma diezmoqa mana rinanchik llulla chayqa. Entonces, kaykuna imapaqtaq chay palabras, entonces imapaqtaq? Docepi imanintaq? Tata Diosqa nin, hermano, Tata Diosqa cielota kicharispa, uyariychis, Tata Diosqa cielota kicharispa, qhapaj kayninmanta nin tiempompi jallp'aykichejman apachimonqa, tukuy ruwasqaykichejmantataj nin bendecisonqachis ichurasonqachejtaj. Qankunaqa ashkha nacionespaj muyuynintinpi atinkichej, qankunataj nin ni pimanta nin manchachikunkichejchu. Ahí está. Tata Diosqa nin, hermano, uyariychis, Tata Diosqa cielomanta nin, cielosta kicharenqa, qhapaj kayninmanta nin tiempompi jallp'aykichisman qopuwasunchis. Amén, hermano, tiempompi. Ma kunan kanayki tiyan, kaypi pantallankutaj runa. ¿Sabes qué? Qosqayki, pero Señor, diezmoyta q'aya qowan kutichipuwanki, munankis ajinata. Dejay tiempompi Tata Dios bendecisunanta. Kayqa nin, Tata Diosqa cielomanta apachimonqa tiempompi nin bendicionesta. Pi kawsan, hermanos? Sutinman. Ahora, noqapis primeritupeqa, hermano, fierituta purikurqani ya, mana ni zapatuypis, pastora nisharqa uj pacha ministrosman, ¿no ve? Kaymanta kuchuyurqani primer zapatuyta, kaymanta jusk'uykurqanchis, kayman kuchuyurqani. Chaymantataq mediasniy lloqsinpaj. Y chayta ministeriosman nisharqa, qankuna ni siquiera jina kunan purinkichishchu, ay mayta kunan creekunkichis nispa nisharqa ministeriosman. Paykunaña más bien anchis quedakuy sobrepasayta munapunku mankumanta. Pero cuando si nisunchis, hermano, a ver, paga uj preciota, no, me voy a ir nomás, nenganku. Andate, pues entonces, ¿qué vamos a hacer? ¿Sabes qué, Tata Diosqa tiempompi, hermano, bendecimusonki. Noqapis uj tiempota pasani tremendo. Qankuna uyarinkis, hermano, testimonioyta. Pero mana noqa rindikurqanichu. Mana nerqanichu, Señor, ayunashani pisqa, orashani pisqa, imajtin chanta diezmayki pisqa, imajtin apachimuwankichu. Kaypi ima nin Tata Dios? Pay nin cielomanta apachimunqa tiempompi. Pay yachan ima tiempopichus, ima diachus, ima watachus bendecisunanta. Pero seguro kanayki tiyan chaymanta. Fuerte aplausos, Iglesia de Cristo. Trecepi ima nintaj? Tata Diosqa nin, ñawpaqe, Tata Diosqa ñawpajmanpuni churasonqachis. Qhawariychis. Tata Diosqa nin, ñawpajmanpuni churawasunchis. Umapuni kanayki tiyan. Amén, hermano. Pero obedienciapi. Tata Diosqa nin, ñawpajmanpuni churasonqachej, mana qhepamanchu. ¿Eh? Qankunaqa nin, patapipuni kankichis. Mana urapichu. Sichus Señorniykichej Tata Diospaj kamachisqanta junt'ankichej chayqa, mayqenkunatachus nin kunan qosqaykichej, chaykunata nin, hermano, Tata Dios ima nin? Chaykunata nin, hermano. Prometen pay, noqa imatachus prometerqayki, Chaykunata noqa qanman qomusqayki. Qan kanayki tiyan uma nin, mana qhepapichu. Umapipuni kanayki tiyan nin, mana qhepapichu kanayki tiyan. Ladoykipi kajta niy, uma kanchis, mana chupachu niy. Uma kananchis tiyan, mana chupachu. Pi kawsan hermanos? Sutinman. Mashkas hermano kunan kay kamachisqata junt'ankichis. Kosachu hermano promesan Tata Diosmanta. Kosata prometen, pero siempre cuando no kanchis, cumplisunchis hermano kay ofrendanchejta chay diezmonchejta. Uyariway hermano, ma noqa qanta obligasqaykichu. Nitaj nisqaykichu, qan hermano ma diezmankichu, ama iglesiaman ma nisqaykichu. Qanllataj consecuenciasniykita apanki. Qhasi rinki llank'ajpis hermano, ma yachankichu qolqeyki imapichus tukurpakun. Icharí manachu. Pero nin Tata Dios, sichus qankuna noqata kamachisqasniyta, kay nisusqasniyta uyarinkichej chayqa, noqa janaj pachamanta ventana cielosta kicharimusaj. Y munayman tukuy kaypi kawsakunanchista, ¿verdad, hermano? A veces, hermano, llakikuni cuando pikunachus, hermano, phutiyta pasasanku. Uj pacha no hermanosniy testimoniota uyarqani, uj hermana no hermanosniy kay Sucre llaqtapi, si kay hermana sigue hamukushallampuni, si kaypi kashan, pay karqa hermano trabajaj, hermano ropaswan, ¿ya? Entonces, ñawpaqpi predicarqani chayta uyarisqa, y payqa nin, ay, kay pastorqa, faltaykuncha qolqe. Ma, noqa diezmota pasaqchu. Y sabes, payllataj chanta testimonionta qon, pastor, primero risqanpi hermanosnin, chayan Oruruman nin, Orurumanta uraykun automanta, kinsa pasopi, risqa hermano 40.000 bolivianos hina, adiós 40.000 dólares. ¿Y sabes qué pay wajyamuan ajinata? Pastor, te estoy llamando de Oruro. ¿Te acuerdas la hermana que yo he venido? ¿Sabes, pastor, qué me ha pasado? Me dice. Y me pasazón. Me robaron mi plata. He quedado sin ningún centavo. Y ñoqataj tapuni, hermana, ¿tú has sido fiel con tu diezmo al Señor? Paytaj un pastor. Más bien en tu contra he hablado del diezmo. Y ahora no sé qué hacer, me dice. Bueno, hermana, la Biblia ¿qué dice? Cuando viene el ladrón se lo lleva. Pero cuando tú, hermano, das, fiel eres con el Señor, ¿qué dice la Biblia? Ni el ladrón ni la polilla tocará tu bendición, dice. Entonces, hermano, pay kayman chayamun. Watejmanta orakun y nin, pastor, esto diezmo ahora quiero dárselo al Señor. Ya no quiero ser ladrona. Y sabes que cuando pay fiel hermano, con alguien, ¿sabes qué, pastor? Con el Señor he sido fiel, lo que he perdido, doble que eso he recuperado. ¿Por qué? Porque estoy fiel a la palabra. ¿Quieres, hermano, ir hacia adelante como esa hermana? No cumplas conmigo, cumpla con la palabra de Dios. Hazlo y verás la gloria de Dios. Amén, hermanos. Mamona manchu ni pi, hermano. Que hay palabra te desprecianante. Que hay palabra kampaj y nogapaj. Depende que hay palabra juntas kaikim, hermano. Lluqsinki ñawpaqman. Bendiciones amonqa, tal vez kan hermano. Chay mikhunitata bendikushanki, ¿no ve? Tal vez carretonstu, pero mikhunitata averinapi bendikushanki, pero chaypi allin risonqa. Tal vez simplemente, hermano, callipi bolsitasta, hermanos ni puri, vendespa purinki, pero fiel kanki, chay bolsitas raqakunaykipi allin risonqa. Tal vez kan jovencito, chay callipi, chay señorasta yanapasanki, apayta maletitas ninguta, chay recaditos ninguta, pero kan fiel kanki. Y chastupi, hermano, bendecisqa kanki. Porque nin tata Dios, tukimapi allin risonqa. Amén, hermano. Mashka hermanos ninguis, pastor, Bancoman ranti, bancoman orqhorpajani micro rantikusaj. Pero nillataj hermano, Tata Diosman qopunkichu. Pastor, bancoman qolqesta orqhokurqayku. Ay kay microqa fregakullan imananchis. Aceitewan hich'aykapuway, pastor. Creenku aceitewan hich'aykusqaypi solucionakunqa tukuy ima. Solucionqa kashan. Cuando tapurini ajinata, y yachankichu diezmakuyta hermano chunkamanta ujta qopunki, Señor? Mana, pastor, pero qolqe faltawan. Faltawajtin mapamunichu a diezmoyta. Ahí está, ahí está el problema, pues. No es el aceite. ¿Sí o no? Ahora si qan albañil kanki hermano. Huch'uy obritasta p'ikushanki, pero chaypi fiel kanki. Rikusqayki hermano, kuskan wataman contratista, iskay obrasta p'irishanki. Imajtin? Porque Tata Dioswan fiel kanki, paytaj kicharamun ventanasta cielomanta. Tukushanki chay trabajota, ña uj patrón chamusunqata, munani wasi ruwapunawaykita, maestroy nisunqa. Ucha, qué lindo, ya está maestro. Chari manachu? Dios kicharan. Noqa munani kayta hermano qosuyta. Noqapis micrista karqani. Ah, es que kayman hamunku micristas. Felicitawanku. Pucha, pastor. Pastor, eres tan grande la iglesia. Tanta gente. Hasta nosotros nos bendice día domingo. Hoy bien es trabajar día domingo. Y sabes que maypichus kay compañero y niwan, ¿sabes qué, pastor? Al baño he entrado, dice, algo he sentido en el baño, parece hay algo hasta en el baño, me dice. Y sabes, no, pienso que de verdad esta casa es bendecido, me dice, porque nunca cualquier baño entro, no presiento eso. ¿Y qué has presentido? Le digo, tenía ganas de llorar cuando estuve haciendo mis necesidades, me dice. De por sí me dice, algo me estaba tocando y yo dije, no, en esta casa tú vives, Señor. Y me dice, pastor, admiro cuando tú eras el compañero del trabajo y siempre tu fidelidad tú has hecho ver. ¿Cuántas veces nosotros hemos querido hacerte caer? Nunca hemos podido. Ahora me dicen, te respetamos, valoramos. Y me dice, hasta radio escucho, ¿habías tenido tu radio? Me dice, no, es nuestra radio. De mí más me dice, claro, por algo escuchas, pues le digo. Así no. Y sabes qué, hermano, cuando runa envidia kusunqa, pero qanta Tata Dioswan fiel kanki, ni envidia ni ima afectasunqachu. ¿Sabes qué, hermano? Cuando noqa chay microyon llank'akuq kayku, fiel kayku qopuyta diezmoykuta. ¿Sabes? Hap'inakuaq kanku, chaypi experienciata ganani. ¿Sabes qué? 12:30 kachapuaq kanku, 12:30, hermano, paradamanta lluqsi, vacío micros lluqsinkichis. Qankuna pikunas micrista yachankichis. Pero ¿sabes qué? Ñuqataq nikani, Señor, qan noqawan kashanki. Y ñawpaqinkumanta, hermano, asientos completos riq kani micropi. ¿Sabes ima nej kanku? Era que no le cambiemos. Mira, peor ahora asientos completos, este pastor está saliendo. Ima nintaq Bibliapi, pisisitupi kanki fiel, ashkhapatapi churasqayki fielta. Pi kawsan, sutinman. Así. Y chaypi rikuni Tata Diospaj atiyninta. Si qan hermano fiel kanki Tata Dioswan, siempre umapi kanki ninkaypi, chari manachu. Yo creo pikunach hermano sindicatopi llank'ajkuna yachankichis hermano, tiyan hermano sindicatopi hermano chay Diosninku San Cristóbal, y sabes que hermano chaypajtaj churana tiyan 100 bolivianos aportana tiyan sapa afiliado. Y noqa chay día más churarqanichu hermanos. ¿Sabes qué? Noqa nerqani, mana noqa churasaqchu kaykunapaq. Y sabes ima nerqankutaj? Entonces, sistemaman yaykurqanku nerqanku, si kay pastor si mana yaykusqanmanta pacha uj domingo llank'arqachu, entonces fiel karqa Diosninwan, entonces ma churanqachu nerqanku. Sistemaman yaykurqanku, Luciano Arancibia, ni uj domingota llank'asqachu, ni allin nillapi, mana allin nillapi no trabajó. Así que él respeta y nosotros también respetaremos. Chaypina wakin hermanos, chay pura juyas, noqaykupis hermanos kayku, nispa nirimushanqa. Y sabes qué, uyallanpitaj nichikunku, si qankuna mismo chantaqa makiykichis oqharishankichis kaykuna apapuran. Si qankuna mismo nishankichis tukuy churananchis tiyan. Puraj uya nichikunku paykunaña qhawari, uj catolicoña cristianota qallarin predicayta, ¿sí o no? Ima nin Bibliapi, noqa umata churasqayki, mana qhepapi kanaykipaqchu, ñoqa umata ñawpaq puntapi churasqayki. Pi kawsan hermanos? Mayk'ajta chaykuna suceden? Cuando qan kay Tata Diospaj palabranta kasunki, uyarinki. Chayrayku runaqa quejakuspa purinchis. Icharí manachu? Sabes ima ninkitaj, pastor? Hap'ikurqani tienditata, ni alquilerman paganallaypapis alcanzachinichu, pastor, imanasaqchus. Icharí manachu? Pastor, gomeria armakuni kaypi, ni gomeriapipis allin riwanchu. Primeritupi allillan rirparishawarqa kunanqa mana. Primeritupi allin diezmalqokusharqanki, no ve, icharí manachu? Chaymantari manaña. Entonces, qan qonqapunki, Diospis qonqapullasunkitaj qanmanta. Ladoykipi kajta ni, amaña qonqapuychu kay yachakusqaykimanta. Igual ministerios de alabanza, si ustedes quieren triunfar, hermano, adelante. Depende de su diezmo. ¿Eh? Porque mano patachu kay palabra, hermanos. Amén, hermano. Nin qhawaria kay Malaquiaspi imanintaj qhaway. Sut'isituta, noqa tukuy atiyniyoj Tata Dios niykichej qankunaman. Sapa chunkamanta ujta temploman apapuychej. Chay jinamanta wasiypi mikhuna kananpaj. Chayta ruwaytawan allinta qhawariychej. Chanta kichar ni rikunkichejtaj imaynatachus ñoqa janaj pachamanta ventanasta kicharispa may chhika bendicionesta junt'achimusqaykichis. Ahí está. Qan jovencito estudiashanki, hermano, en ahí tienes que empezar a ofrendarte, a diezmarte. Y cuando vas a ser profesional, las puertas se te lo van a abrir. No necesitas ser político. No necesitas. Ay, masistaman yaykuykusa, mana masistaman yaykuspa makan trabajo política yaykunay tiyan. Hermano, si qan fiel kanki Jesucristowan, ma necesitankichu ni mayqen partidariomanta dependenkichu, porque Dios kicharanqa punkusta. Porque Dios prometen. Amén, hermano. Pi kawsan. Sutinman. Eso. Chay promesaqa Diosmanta, mana noqamantachu. Amén, hermano. Entonces, qopuy chay chunkamanta ujta. Yachankina, imataq pastor chunkamanta uj yachankiña. Si ganakunki 1000 bolivianos, entonces, hermano, 100 bolivianos paypata, qan Cesarito chay 900 manta kanki dueño. Chaytataq Tata Dios hap'erqa, hermanos, ni uj monedata nerqa, ¿no ve? Monedata hap'ispa nerqa. Tapurqanku Jesusta. Niwayku, ofrendataqa qopunapunichu tiyan o manachu? Y Jesús nerqa, uj monedata apamuychej. Y Tata Diostaq nerqa tukuy runaman. Pijpa uyantaq kay? Kutichimaychis, pijpa uyantaq kay? Cesarpata. Ima nerqataq? Cesarpata kajtaqa Cesarman qopuychis. Y Diospata kajtataq Diosman qopuychis. Ima nisarqataq chayta? Noqa niyki kayta. Si Tata Diosman pertenecen chunkamanta waj, chayta qopuway, noqaman haywapuway nisunki. Qantaq Cesarito, chay wakin quedan chayllawan quedakuy. Bien claro. Amén, hermanos. Chaymanta dependen. Wakinkunaqa, hermano, 2 pesitosta tarikunkis no ve llaqtapi, callepi. Si Dios, chay 2 pesitosta tarikunki, mayk'ataq Diospata. Ah, chasta mandach, pastor, reclamasqanki. Noqa más reclamashaykichis noqaqa, hermano. Tata Dios nisunki, chunkamanta uqta qopunaykita. Muchas veces Tata Dios, hermano, tarichisunki chay qolqeta probasunanpaj. A ver, kay wawayta, kay 2 pesosta, a ver, tarikunqa, a ver, conciencian imaynachis kanqa. Chayman hina noqa bendecisqayki. Qanta 2 pesos hap'in, ¿sabes qué? Qolqeta tarikuspaqa nin t'anta rantikuna, 2 pesos ni tengo, más bien t'antata rantis uquykunki. ¿Acaso t'antapichu kashan bendición ninchu a Bibliapi? Bendicionqa kashan chunkamanta uqta qopusqaykipi, ofrendaykita apampusqaykipi, chaypi bendicionqa kashan ninsunki Tata Dios. Mana kay qolqewan tarikusqaykiwan intiruwan t'anta rantirpaqtiykichu bendición kanqa. Runa chayta nin, ¿sabes qué? Qolqeta talpakuspaqa nin t'antata rantikuna. Cuento del tío. Ichari manachu. Entonces, hermano, ama ni pi umaykita muyuchisunchu. Ama ni pi kay umaykita. Si munanki papayki, hermano, poqonanta, Bibliapi nillantashari, tiemponpi también parata parachimusa. Aunque manapis para parangacho, pero poqopusunqa qampata, hermano, estoy seguro. Y tal vez granizonqa chayta, pero granizo ma imananqachu chajraykita. ¿Por qué? Porque Tata Diospaj makinpi parapis kashan. Amén, hermano. Atin kay uj cuadritallata granizo granizuyta y kay cuadratataq ni uj gota granizo kamunqachu. Imaynataq chay chastumanta haqayman grave granizo rishan kaymantataq ni uj gota agua kanchu. Ajinata Tata Dios nerqa paypa makinpi kashan chay tukuyman. Amén, hermano. Entonces Tata Dios kayta prometesunki qanman y ñuqawan cuando qan kay kamachisqasninta junt'anki chayqa. Pi kawsan, hermanos? Sutinman. Creeni kay palabra kasqanta de bendición? Kayta parlarinchis, hermano? Chay bendicionesta que prometerqa Tata Dios pichus ofrendankuta diezmonkuta qonqa chaypi prometen, qhepan yachakuypitaq, hermano, maldicionmanta qhawasunchis. Y Tata Dios maldicillantaq. Pikunachus wawankichis nin maldicisqa kankichej, nacionnintin niwanchis, tukuy mundopi runa. Entonces qhawarillasuntaq maldicionta, a ver, imayna maldiciones shamushallantaq, hermano, kay pacha kawsayniykipi. Matiymanchu mezclayta kay palabrata. Pero munani parte por parte, hermano, yachachisuyta como iglesia de Cristo. Amén, hermano. Ama noqawanchu junt'ay, hermano. Junt'ay Tata Dioswan. Paqarin yachacherqaniña tukuy imata, ¿no ve? Tal vez may chika runa tapukun, mayman rin ofrenda, mayman diezmo. Hermano, radionikta kay predicasqayta, hermano, churamusaq y yuyarinkichis. Si pi qankuna kashankichis YouTubepi, YouTubepi yaykuy Pastor Luciano Arancibia, y chaypi kashan tukuy predicas. Y chaypi qallariy entiendeyta palabrata. Amén, hermano. Y kay Tata Diospaj palabranta qankunaman churani. Pikunachus también a través kay redes sociales qhawamushankichej, qankunapis t'ukuriychis kaymanta. Tukuy avanzadas, mak tukuy avanzadas, tukuy runas, pikunachus munanchis Tata Diospaj bendicionninta tukuypaj. ¿Quién vive?